Challenges hei mpeyna face sw e. Number one khou physical challenges. Kumna atuang theological journey ha North East khou ruina South India kai mak kan khou take to ha mpeyna akhang ha chana mak khe. Kaniw ha khiakmei gayna tu the. Kummei kan khou gastric hei kumna South India khou ruina phungc a pat dat tuang the. Mi ganv khou ta pumc khou mpeyna kabiumei, ryanramei, kumna nawmei ni riu e. Spiritually aniu ha mpeyna theology ta ni the twna ta patmei kan khou, meic lungning kam thau rey khou thu gaysina ta pat re twmei kan khou, kummei tiki theological college guang datmei kan khou thu meic ning makmei mpeyna ni kumna spiritually attack swmei nai the. Kumna gay ni sini, meic rupmei nunc tini blame sw mak khe kummei tiki thu, puipu khou ruina kumna free swna tatmei kan khou ha, aniu ruina gay khang karam bam sini, sinimei ganv ni kumna pat the. Bumaengh khou huayney zihmei, Bible college chamna chamna huayney ni makmei, ravgay ku ni makmei. Kazaeng thu Bible college tuang rule hei ni military tuang rule kum the. Compulsory kum, kum ra khou kummei ganv khou zipchung barong ganv ha, every Friday ha fasting lou na, 3 years kumna lou guangmei ganv khou thu, mei khou compulsion, willingness mei khe. Kumna as a set of rule kumna guangmei ganv khou ni spiritually mpeyna struggle sw e. Kumna financially challenges asaekc riumei twmei ha, aniu hei sa kanmei kumna ama hei katuang income ha katina the, kummei lungc kata chailu khat the, kaina ganv nei the, ganv padeih ti ha, kaganv khatna khou theological chamei ganv khou, makai khun khou, kaganv khatna khou katuang katuang study sw ta kaimei ganv khou financially mpeyna struggle sw e, kaikhun khou struggle sw e twmei aniu mpeyna thay the. Kummei ganv khou fees na thu zaeng nei khatni sini clear swlou mak nga, heikumhmei tuang struggle thu swlou mak ge. Kummei tiki meic khang sandui khou struggle swmei twmei ha latrik thu ai la ni e, latrik ha mpeyna lau dau ai pa ni e. Kumna nuh pi kam library ha ai piu khang, latrik ha liu khang twmei ha atuang tapmei e. Kummei tiki latrik liu ngam makmei, heikumhmei tuang challenges mpeyna nai e.